ketemu lagi. Mungkin di kantor Anda ada mesin fotokopi yang seperti ini. Ada berbagai macam mesin fotokopi. Kali ini saya akan menerangkan bagaimana memakai mesin fotokopi jenis seperti ini, besar. Nah, ini langkah awal yang harus kita lakukan untuk memakai mesin ini ialah cara menaruh kertasnya. Nah, ini adalah tempat kertasnya, tray 1 dan tray 2. Nah, mari kita buka. Oke. Ini adalah tempat untuk menarik kertasnya. Ini kita bisa geser. Ini juga bisa digeser. Nah, contoh ini kertas legal yang biasa dipakai di perkantoran. Ini cara menempatkannya yang benar seperti ini. Landscape, ininya kita atur, ininya. Terus ada satu lagi, ini lever papernya. Ini ada anak panahnya. Di sini ada select kertas yang kita pakai. Ketika kita posisi seperti pakai kertas legal, kita bisa mengaturnya di posisi A4R. Kalau di sini di mesin fotokopi Anda tidak ada yang legalnya, kita kasih A4R saja. Nah, ini terus bagaimana kalau kertas lain? Selama kertas A4 sama posisinya seperti ini. Di sini di level papernya, di lever paper kita putar ke U2. Ini samakan tulisan sama anak panah. Oke. Terus beralih ke kertas A4. Cara menaruhnya ialah outright. Ini cara menaruhnya. Ininya diputar ke sini. Levernya kita geser ke A4. Ini A4 nih. Oke. Oke, yang kedua kita harus mengenal yang ada di panel monitor. Saya terangkan satu-satu. Nah, mesin fotokopi ini memiliki berbagai macam fitur, yaitu copy, ini buat kirim fax, ini mailbox, ada di video saya yang lain cara memakai mailbox, dan scan. Kita pilih yang copy. Tombol ini, angka-angka ini kita gunakan untuk berapa banyak kita akan memfotokopi. Kita pakai tombol ini mungkin 10 lembar. Ini terus tombol start ini untuk eksekusi. Ketika semua sudah, kita pilih jumlah yang mau difotokopi, kita klik start. Sama satu lagi ya, paper select. Nih, paper select. Di sini ada tray 1, tray 2. Ini ukuran kertasnya. Tinggal kita pilih satu aja, atau A4, A4R, atau A4. Klik OK. Klik dan. Oke, di sini sudah A4R. Oke. Ketiga, mari kita memulai langkah cara memfotokopi. Saya punya kertas A4. Ingat posisinya A4. Kertasnya harus seperti ini. Kertasnya ke sini, terus area yang akan difotokopi ini menghadap ke kaca. Sini. Terus di paper selectnya kita pilih A4 yang ini. Kemudian di OK, baru klik start. Kita hanya diisi satu saja, terserah berapa mau fotokopi. Gitu. Terus kalau kita punya kertas legal atau F4, ingat posisinya harus seperti ini. Lain seperti A4. Kalau A4 ke sini, F4, kertas legal, semuanya landscape. Ingat baik-baik, fotokopinya seperti ini. Di paper selectnya
Kita pilih ukuran kertasnya A4R atau U2 atau legal, kemudian star. Oke. Yang kelima, saya akan kasih tahu bagaimana cara fotokopi bolak-balik seperti ini. Bila A4 sama seperti ini, kita taruh kertasnya begini. Kita klik di two side-nya, kedua, klik OK. Untuk video fotokopi bolak-balik ada di video saya yang lain. Cuma saya kan di sini cuman kasih tahu bagaimana memutar kertasnya. Kalau ini yang sisi satunya seperti ini, yang sisi keduanya kita tinggal rubah ke sini. Oke, gitu saja. Kalau kita punya kertas A4R, posisinya seperti ini, ingat. Bila sisi awalnya atasnya topnya ada di sebelah sini, nanti waktu kita fotokopi yang sebelahnya, kertasnya kita tarik ke sini, arahnya ke sini, oke? Arahnya ke sana, bukan begini ya, bukan begini, oke? Kertasnya kita arahkan ke sana. Ini. Oke, itu adalah tip fotokopi bolak-balik. Memakai tray, kita juga bisa memasukkan kertas, menempatkan kertas di stuck bypass. Ini stuck bypass. Kita tarik. Di sini sama seperti di tray. Kalau A4 kita taruhnya seperti ini. Kalau legal, yang kertas yang kita pakai, kita taruh seperti ini. Kita atur. Ini. Kalau F4 sama arahnya seperti ini. Ini di paper selectnya kita pilihnya yang ini. Ada indikatornya free size. Tinggal kita klik dan. Berarti stuck bypass sudah bisa digunakan untuk fotokopi. Yang keenam, cara memakai mesin fotokopi Canon ER ataupun sejenisnya ialah dari ADF. Ini ADF, Automatic Document Feeder. Sama seperti di kaca, cuman area yang akan kita fotokopi kita letakkan di atas. Seperti ini. Atur kertasnya sampai indikator menyala. Indikator kertasnya menyala. Tinggal kita pilih kertas, kita pencet start, otomatis. Sama kalau kertas A4 posisinya seperti ini, selain A4 posisinya seperti ini.